Good morning, teacher. How are you? I am fine, thank you. Sit down, please. Last time we talked about rounding number. What the meaning of rounding number? شو يعني كلمة rounding number? Yes كرم. تقريب الأرقام، تقريب الأرقام. There is two group، في عندنا مجموعتين. 0 1 2 3 4 بيعطوا ولا لا؟ لا. Excellent. 5 6 7 8 و 9 بيعطوا. أول شيء نطلع على ال ones ولا على ال tens؟ Excellent. نطلع على ال ones. 8 بتعطي ولا لا؟ آه. إذا 1 plus 1 equal what? 2. Excellent. و 8? 0. Bravo, good job. Who can help me to solve these questions, please? Yes, Muhammad, come here. Karam, keep silent. Close your book. Close your book, Karam. Okay, 7. Yes, شو بتصير؟ Excellent, good job. Bravo. Next. Yes, sir. Yes. أول شي بتطلع على ال ones ولا على ال tens؟ شو يعني كلمة ones؟ برافو، يلا. Excellent. وال nine؟ برافو، good job. Thank you Zaid. Clap for Zaid, please. Yes. Come here. Sorry معاذ. Okay. Read the number. شو هذا الرقم؟ اقرأيه. 20. Excellent. أول شيء تطلع على ال ones ولا على ال tens؟ شو يعني ones؟ برافو، يلا. وال five؟ برافو، good job معاذ. Clap for معاذ كثير. Thank you. Next. كمل تالا. يلا. 47. بطلع على ال ones ولا على ال tens؟ شو يعني كلمة ones؟ برافو، يلا. ال seven كريمة ولا بخيلة؟ بتعطي ولا لا؟ برافو. شو بتصير ال four؟ 4 plus 1 قد ايه بتصير؟ 4 plus 1 قديش بتصير؟ Excellent. وال seven؟ برافو، good job. Thank you. Clap for Tala, please. Next. Yes, Julie, come on. At first بدك تطلعي على ال ones ولا على ال tens؟ برافو. شو يعني كلمة ones؟ Tens. 10. برافو، يلا شوفي 6 بتعطي ولا لا؟ بتعطي. Yes، يلا 8 plus 1 شو بتصير؟ 9. Excellent، يلا وال6؟ 0. برافو، good job. Thank you. برافو. Clap for Julie, please. Open your book at page number 10. Yes. Hurry up, open your book yourself. At page number 10. هلا بدنا نحل السؤال الأول موجود قدامنا هون. أيهم، open your book at page number 10. Thank you. Okay. نتأكد من إجاباتنا الموجودة على الكتاب. First we look at ones. 1 تعطي ولا لا؟ لا. إذا ال1 هاي بتنزل مثل ما هي، وال1 الثاني شو بتصير؟ 0. Excellent. نطلع شو مين بيقدر يقرأ لي هذا الرقم؟ Who can read this number? Yes, 20. Excellent. Come here. يلا. تعي جاي. أول شي بتطلع على ال ones ولا على ال tens؟ ليش؟ على ال ones. أشري عليها، حطها تحت line. Yes، هاي اسمها ones. شو يعني كلمة ones؟ آحاد ولا عشرات؟ برافو. ال four بتعطي ولا لا؟ برافو. إذا ال 2 شو بتصير؟ بتغير عليها شيء؟ اكتبي. Excellent. وال four؟ برافو، good job. Thank you. Clap for جنى. Read the number. اقرأ الرقم. 30. Excellent. تطلع على ال ones ولا على ال tens؟ شو يعني كلمة ones؟ يلا let's start. Go. برافو، good job. Thank you محمد. Clap for him. Next. Come. 60. 62. Excellent. على شو بدك تطلع بالأول، على ال ones ولا على ال tens؟ على ال ones. Excellent. ال two بتعطي ولا لا؟ لا. برافو. 6 شو بصير، بتغير عليها شيء؟ لا. يلا برافو. وال two؟ Excellent, good job. Thank you. برافو. Clap for her please. أيهم، come here. Yes, yours. يلا read the number. 41. أول شي بتطلع على ال one، تعطي لل four ولا لا؟ ليه؟ وال one من الأرقام البخيلة ما بتعطي. إذا ال four شو بتصير؟ زي ما هي. وال one؟ لا، ال one شو بتصير؟ Zero. Zero. يلا برافو. Thank you أيهم. Back to your seat. Yes, come. Read the number. 15. Excellent. طلع ال ones ولا على ال tens؟ وين؟ برافو. 2 بتعطي ولا لا؟